masuak abang? Eh, indak, Diak. Abang cako nyari Pak Jorong ka rumahnyo, kironyo sadang ndak di rumah lo. A dek cari Jorong abang? Ado parolu cako tu dek bacari apak tu ka rumahnyo. Eh, adiak-adiak ado nan kenal jo Clara Grace ndak? Rasonyo ndak ado yang banamo Clara siko doh, Bang. Kak Ipah ti Clara namonyo nak, Mai. Hah, lai kenal adiak tu? Di ma rumahnyo, Diak? Iyo ndak, baru takona dek den lo. Dakek batang manggih tu rumahnyo, Bang, ah. Ah, makasih yo, Diak. Abang caliak situ lo, ah. Yo, Bang, samo-samo. Tu sia Kak Lara ti, Mai? Kan ang nan kecek Kak Ipah cako meh. Deh, matilah gue. Jan bilang itu rentenir pula lah. Gue lun ada duit bayar utang tu lagi, ha. Ah! Mamak kalinompong. Aduh, apalah bocah ini, ha? Bikin kaget aja jadinyo, ha. Di sia Kak manyuruak-nyuruakan? Dibilangnyo pula gue ya main cari-carian sama anak puyuh satu ini. Padahal gue lagi sembunyi dari rentenir. Ndak ado gue mancari-carian doh. Gue liat batang pisang, ha. Dah lama gue nggak liat batang pisang, makanya gue di sini. Ado urang cari akak cako. Hah, tu apa kecek kau ka dia? Den tunjuakan se rumah akaknyo. Kecek amak den malu bertanya kesasat di jalan sanak. Aduh, kenapa kau bilang pula ke orang itu rumah gue? Tu ndak buliah deh tu, Kak. Aduh, pergilah kalian lagi lah. Kaligaman gue liat kalian, nanti gue remas kalian lagi. Pergilah kalian lah. Ais. Bocah ni lagi. Aneh lo Kak Ipah tu nak. Tu ya, tu lah pambongeh bonainyo. Nah, pai rumah den nak lah. Nah. Itu mirip-mirip Kak Saripah nak. Kak Saripah, manga Kak nyuruak-nyuruak baliak batang pisang ko, ko? Aduh, dah capek gue dipanggil-panggil Saripah mulu, ha. Clara nama gue, Clara. CLARA. Emosi sa Kak mah. Iyolah Kak Clara, manga Kak siko? Eh, ada kalian nampak orang bermotor ke rumah gue nak? Ditinggalnyo den di kawan-kawan den, Mai. Woi, Rosna, Mina, kama kalian den bontok Ipin-Ipin baduo keh? Iko ha, Tek, den baru sa bawa Jaminah lu, baru sudah zumba, Tek. Baru sudah zumba engkau, eh, ko den mangkuk kain sungguah, ha? Iyo, eh, dek fresh bontok Etek, eh. Den sa mancaliak urang zumba tu, sanak lah sosak ongok den sanak. Apo lai kalau den nan soto? Etek ado, Tek, nampak mampus. Mampus? Kau suruah den mampus tu? Indak, Tek. Kuciang Minah namonyo Mampus, Tek. Neh, Minah suih. Badek itu kau agiah namo kuciang kau? Sabananyo namonyo Ampus, sanak, tapi nyo ndak niah dipanggia doh, nyo dipanggianyo Mampus, sanak. Ibo awak nak, Tek, wak tolong lah inyo cari kuciangnyo nah. Ha, jadi, pi den lotang kain den sabanta lu, deh. Deh, deh. Pelah, apo yang lah? Ha, lah, lah, lah. Ado, Kak, diketok-ketok rumah Kak cako. Aduh, kemana lah gue lari lagi ni, ha? Nanti dicari-carinya gue dapat pula gue nanti, malu gue. Memangnya sia urang tu, Kak, dicari-cari muna, Kak? Aduh, gue bilang sama kalian nanti, kalian ketawain pula gue, jatuh pula harga diri gue nanti. Yo, ado nan disuruaknyo dek Kak Ipah ke mungkin sanak, eh. Ndak mungkin urang mancarinyo sampai segitunyo, ndak? Dek a emangnyo, Kak, melakor laki orang pula kerja Kakak. Eh, ndak ado aku melakor-melakor tu doh. Eh, elok-elok se lah muncuang ang tu mangecek, muncuang itiak ang tu ha, nanti tadangar pula dek orang. Tu dek a sabonanyo, Kak, dek takuik bonang, Kak? Sebenarnyo aku punya hutang, yang ngejar-ngejar aku tu orang rentenir dek kalian. Ha, kan iyo yo sanak, ndak salah ge feeling den doh. Untuak a Kak bautang tu, Kak? Kan keperluan hidup gue banyak tu, cowok gue banyak pula minta ini itu, ha. Jan diikuik bana gaya iduik tu lah, Kak, beko sangsara Kak itu asai lah. Eh, gue nggak minta dinasehatin di sini doh. Kalau minta dinasehatin, gue lebih baik gue nonton ceramah lagi, dengar ceramah. Dikecek nan elok, ndak nomor lu si Saripah ke mandonga. Ibu nan banamo Clara Grace kan, Bu? Awak dari PT Mudiak Finance nio managih hutang Ibu nan lah manunggak. Deh, tapi gue belum ada duit lagi, Pak. Awak ndak nio tahu, Ibu lah diagiah kesempatan beberapa kali, tapi akhirnyo Ibu ndak bisa dihubungi. Manga ko, Pak? Ibu konyo bautang lah 8 bulan nunggak, ndak nio nyo mambayia doh. Dek jo pitih utang kau mambayia jantan kiro. Patuiklah mantan den iyo jo kau yo, Saripah. Kau yang mambayia iduiknyo. Gaya banyak, etang buliah. Eh, ado a ka rami-rami, eh? Iko Tek ha, si Saripah ko inyo bautang lah manunggak 8 bulan, ndak ado dibayianyo doh. Wai Saripah, gali lubang tutuik lubang kau kironyo, cako lah bautang lah kau jo den. Lagaknyo ndak alang doh model urang paliang kayo di nagori ko. Woi, bayialah utang lu. Hei, Rosnah, Mina, kaniaklah kalian mah bantuak ah, cako, Rosnah, Mina. Bantuak Ipin Ipin tu. Ah, cako. Muncuang etek ang tu mangecek. Tak bisa deh. Tak bisa. Lakon laki or. Ah, oh iya benar. Kan gue banyak kebutuhan hidup kan, eh. Tuh, gue banyak lo minta dibaliannyo. Jan diikut mano gaya. Kalau mendengarkan ceramah, gue pergi gue, ha. Kama gue pergi gue. Gue ndak minta ceramah doh. Kalau nasehat. Cowok gue mantap, eh, banyak. Ya, Allahu Akbar. Ini kayak mana, Bu? Lah, jo pitih utang kau mambayia. Eh, ado a ka rami-rami, eh? Oh, mana kamera kan? Si Saripah ko lah bautang lapan urang. Eh, lapan urang. Bautang manunggak. Wah, Saripah. Serius lo nak? Sorry, sorry. Sorry, jagolah nak. Awak, awak lah. Den deh. Beko jam 6 awak sang nak di rumah.